أن محمدًا رسول الله. Yang berbahagia guru kita Al-Habib Ali Zainal Abidin, yang dihormati Ustaz Jeffrey, juga yang berhormati pengurusi kita Ustaz Zakaria Osman, khususnya tuan-tuan dan puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pertamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini dengan taufik hidayahnya, dengan rahmat dan kasih sayangnya, kita dapat bertemu di Surau Al-Alamin pada malam ini dalam program Jalsah Isnain Majlis Ta'lim Darul Murtadha Surau Al-Alamin Pusat 8 Putrajaya. Dan alhamdulillah kita waktu maghrib tadi telah kuliah maghrib tadi kita bersama dengan Ustaz Jeffrey, dan alhamdulillah sebentar nanti kita akan bersama dengan guru kita yang akan membicarakan dua buah kitab, iaitu ringkasan Sahih Al-Bukhari dan pedoman pendidikan anak-anak dalam Islam. Dan sebelum kita mendengar kuliah ataupun majlis ta'lim bersama dengan tuan guru kita, di sini saya berjemput yang berbagai ustaz Amirul Laqif akan membenarkan bacaan ayat suci Al-Quranul Karim. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. InsyaAllah tuan-tuan, saya akan mulakan bacaan bermula daripada ayat 107 dalam surah Al-Kahfi sehingga ayat 110. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم، التذكر والتذكير، والنفع والانتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه، والدلالة إلى الخير، والدعاء إلى الهدى، ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin, Allahumma amin. Kita akan dengarkan bacaan hadis dalam Sahih Al-Bukhari, dan akan kita bahaskan satu demi satu makna dan faedah dan manfaat yang perlu kita ambil daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, demi untuk mendapatkan kabar gembira daripada Rasulullah yang beliau bersabda, naddarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha
فأداها كما سمعها فرب مبلغ أو عام سامع. Semoga Allah memberikan cahaya kepada wajah seseorang yang mendengarkan perkataan aku dan memahaminya serta menyampaikan seperti mana ia dengar. Terkadang yang disampaikan lebih memahami daripada yang menyampaikan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala melalui kitab Hadis Al-Bukhari ini kita dapat diberikan pemahaman daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dapat menyampaikan serta mengamalkan untuk mendapatkan berita gembira tadi dengan diberikan kecerahan dan juga cahaya kepada wajah tentunya di dunia dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Ngerak. Kitab ringkasan Sahihul Bukhari muka surat 60. Muka surat 60 hadis yang ke-124. Bab al-istinja bil hijarah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala attaba'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa kharaja li hajatihi fakana la yaltafit fadanautu minhu faqala ibrini ahjaran astanfit biha aw nahwa wa la ta'tini bi'atmin wa la rawsin fa'ataituhu bi ahjarin bi tarafi siyabi fawada'tuha ila janbih wa a'radtu anhu falamma qada atba'ahu bihinna. Membasuh kubur atau dubur dengan sejumlah batu. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, aku menyertai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ia akan membuang air kecil. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melihat ke arah lain. Ketika aku berjalan mendekatinya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, carikan untukku beberapa batu, yakni atau Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan kata-kata yang mirip dengan itu. Jangan tulang atau kotoran, yakni raut, maka aku membawa batu-batu dengan ujung jubahku, lalu menjauhkan diri tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam telah selesai, ia pun menggunakan batu-batu itu. Gerak. Bab la yastanji birausin. Jangan membasuh kubur atau dubur dengan kotoran. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala atan Nabiy sallallahu alaihi wasallam al-ghaid fa amarani an atiya bi salasah ahjar fawajadtu hajarain faltamastu as-salisa falam ajidhu fa akhadhtu rawsatan fa ataituhu biha fa akhadhana hajarain wa alqa rawsah wa qala hadza riksun. Jangan membasuh kubur atau dubur dengan kotoran. Diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi untuk buang air kecil atau besar dan meminta tolong kepadaku untuk mencarikan 3 buah batu. Aku menemukan 2 di antaranya namun tidak berhasil menemukan yang ketiga. Maka aku membawa segenggam kotoran kering dan membawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia mengambil 2 batu itu namun membuang kotoran kering itu dan berkata, ini adalah riksun, yakni benda yang kotor dan menjijikkan. Bismillahirrahmanirrahim. 2 hadis dalam kejadian yang sama, hanya berlaku di dua keadaan atau di 2 masa yang berbeza. Kejadian yang sama yang berlaku di 2 masa yang berbeza disebabkan perawi hadis ini terkait dengan kejadian tersebut. Kejadian itu adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar untuk buang hajatnya, dan saya ingat dalam beberapa kelas yang lalu saya ceritakan bahwasanya keadaan di waktu itu tidak sama seperti zaman kita sekarang yang bilik air tersedia di rumah kita, tapi terpaksa mereka keluar daripada rumahnya untuk buang hajat. Maka baginda Rasulullah ketika keluar untuk buang hajat diikuti oleh Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah mengikuti Rasulullah disebabkan oleh kerana keinginan Sayyidina Abu Hurairah untuk berkhidmat ketika Nabi berjalan ke seorang diri. Dan ini adalah sebagaimana dalam kelas yang lalu, bagaimana para as-sahabah itu mempunyai kecenderungan untuk berkhidmat kepada baginda Rasulullah walaupun tanpa dilantik ataupun tanpa disuruh atau tanpa diminta, tapi menawarkan diri atau
volunteer untuk berkhidmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, khususnya dalam hal-hal yang sifatnya baginda Rasulullah mungkin memerlukan kepada satu khidmat. Mungkin kerap kita diperdengarkan satu kisah dahulu Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika bermusafir atau dalam jihad, kebiasaannya kemah Nabi akan dijaga oleh pengawal. Dan orang yang jaga di hadapan kemah Nabi berstatus sebagai tentera yang mengawal keselamatan baginda Rasulullah. Ketika turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Wallahu ya'simuka minan nas." Allah menjaga engkau wahai Rasulullah Muhammad daripada bahaya orang. yakni setelah turun ayat itu adalah satu jaminan dari Allah kalau tidak ada sesiapapun musuh yang akan berjaya membunuh kepada Nabi SAW. Sebelum turun ayat ini, Nabi sentiasa dikawal. Ketika ayat ini turun dan Nabi menerima jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah bersabda kepada para sahabat yang menjaga kemah Nabi, suruh balik. Kamu balik ke kemah masing-masing, Allah sudah memberikan jaminan terhadap diri aku. Maka semua sahabat ketika itu yang bertugas sebagai pengawal balik kecuali seorang sahabat Nabi yang berada di depan kemah Nabi. Malam itu Nabi tak sedar kalau masih ada orang berdiri di situ. Malam Nabi keluar daripada kemah, nampak kepada orang itu. Lalu kata baginda Rasulullah, bukankah aku dah perintahkan supaya semua balik ke kemah masing-masing? Kata sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, saya berdiri di sini bukan sebagai pengawal, tapi sebagai khadim, pembantu. Orang yang nak berkhidmat, engkau perlu apa-apa, aku ready. Ya, ini bukan sebagai pengawal, tetapi sebagai pembantu yang nak layan Nabi Muhammad SAW. Sahabat itu dengan rela hati atau volunteer menawarkan dirinya untuk berkhidmat dengan Nabi Muhammad SAW, maka baginda Rasulullah mengatakan kepada sahabat itu, salni, minta apa saja yang kamu suka. Katanya mengatakan, tak ada apa benda yang aku nak minta setelah aku beriman kepada engkau. Kata baginda Rasulullah, mesti engkau minta juga. Nabi menawarkan soalan ini disebabkan oleh kerana Nabi gembira hati dengan orang ini yang tanpa disuruh menawarkan diri untuk keperluan-keperluan yang terkadang hal-hal yang kecil yang mungkin diperlukan bantuan oleh kepada orang lain. Orang itu sudah menawarkan dirinya untuk membantu dan melayan keperluan Nabi walaupun kepada perkara-perkara yang kecil, dan Nabi amat menghargai sikap yang seumpama ini. Dalam kemudian kata sebagai balasan sikap yang Nabi suka kepada sahabat tersebut, Nabi mengatakan, minta apa saja yang kamu minta kepada aku. Maka pada akhirnya sahabat itu mengatakan, biar aku berfikir apa yang aku akan minta. Setelah beberapa lama, dia pun ditanya lagi oleh Nabi dan dia mengatakan, ya Rasulullah, bila mana aku nakkan daripada engkau akan keduniaan, maka pada hakikatnya satu hari aku akan berpisah dengan dunia ini. Akan tetapi aku ingin meminta kepada engkau, as'aluka murafaqataka fil jannah. Saya minta dapat menemani engkau di syurga. Kata baginda Rasulullah, a'inni ala dzalika bikathratis sujud. Bantulah aku untuk dapat apa yang kau minta dengan kau memperbanyak sujud. Tak ada orang datang minta kepada Nabi ditolak, tak ada. Kecuali minta yang bukan-bukan. Minta yang baik-baik mesti dilayan sebab beliau adalah karim, pemurah, dan tidak pernah ada orang hampa ketika meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah ibn Abbas kerap juga melihat keadaan-keadaan yang agaknya pada keadaan itu Nabi memerlukan kepada sesuatu. Abdullah bin Abbas akan melantik dirinya untuk menjadi pembantu melayan Nabi ke atas keperluan itu. Walaupun keperluan itu Nabi boleh buat sendiri. Keperluannya biasa saja. Tak perlu untuk nak orang itu Nabi memerlukan kepada orang untuk disuruh membantu. Tidak. Katakan perkara-perkara yang kecil pun juga. Contohnya Abdullah bin Abbas. Ketika baginda Rasulullah berada di rumah Siti Maimunah, Abdullah bin Abbas akan tidur di rumah Maimunah. Sebab Maimunah mak sedara dengan Abdullah bin Abbas.
Abdullah bin Abbas dengan istri Nabi Maimunah adik-beradik. Abdullah bin Abbas bila mana tiba giliran Nabi di rumah Siti Maimunah, Abdullah bin Abbas akan tidur sana. Apa tujuannya? Nak tengok Nabi malam macam mana ibadah, supaya dapat ilmu daripada Nabi, dan juga keadaan Nabi ketika berada di dalam rumah, yang kebiasaannya kalau Nabi berada dalam rumah tak tahu apa yang Nabi buat dalam rumah kecuali orang rumah. Yang di luar sana sahabat nak tahu tak boleh masuk dalam, ini hal privasi Nabi. Tapi Abdullah bin Abbas tak mudah untuk masuk rumah-rumah Nabi yang lain, istri Nabi yang lain. Tapi Maimunah boleh masuk. Pasal mak saudara, muhrim. Maka dia standby di situ. Maka malam itu, kata Abdullah bin Abbas, disiapkan bekas diisi air, diletakkan oleh Abdullah bin Abbas di hadapan bilik Nabi. Apa tujuannya? Bila mana Nabi bangkit malam, nak berwudu, air dah tersedia. Bukan susah pun nak pergi ambil air keluar. Tapi Abdullah bin Abbas nak layan tanpa disuruh. Pepatah Arab mengatakan al-fahim yakfi bil isyarah. Orang yang paham tu dengan isyarat dah boleh, orang yang cekap dengan isyarat dah boleh paham. Orang kalau dah batuk jangan tunggu sampai dia tak boleh bercakap untuk diambilkan air. Kalau orang berdiri, dah tukar kaki kanan, kaki kiri umpamanya, ambilkan kursi untuk duduk. Yang cekap atau yang otaknya itu jalan, dia akan paham dengan isyarat. Baginda Rasulullah SAW ketika dilayan demikian oleh Abdullah bin Abbas, kata baginda Rasulullah, siapa yang buat ini? Gal beritahu Abdullah bin Abbas, ana ya Rasulullah. Gal Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, ajarkan kepada dia, Abdullah bin Abbas, pemahaman dalam agama dan juga di dalam tafsir dan takwil Al-Quran Al-Karim. Fasyahid dalam beberapa kejadian tadi kita melihat bagaimana as-sahabah itu suka untuk mencari kesempatan nak layan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Hurairah pun demikian. Ketika Nabi keluar, maka di peluang Abu Hurairah nak ikut, mungkin perlu untuk ditemankan ke atau apa saja yang mungkin akan disuruh oleh Nabi. Ternyata ketika Nabi keluar dan Nabi akan buang hajat, kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didekati oleh Abu Hurairah. Abu Hurairah faham kalau Nabi sedang akan buang hajat. Lalu apa yang patut dilakukan? Terus mendekat? Abu Hurairah berjalan sambil berbatuk. Atanahnah katanya. Yani apa? Nak bagi isyarat kepada Nabi kalau ada seorang di belakang yang dekat dengan Nabi, supaya tidak dinampak dalam keadaan orang buang hajat adalah keadaan yang tidak ingin dinampak oleh orang. Abu Hurairah pun sedar juga. Maka Abu Hurairah memberikan isyarat, kalau saya standby, apa saja. Ketika diberikan isyarat dengan batuk itu, dalam riwayat yang lain dikatakan dengan isyarat at-tanahnuh. At-tanahnuh itu macam batuk sikit. Tujuannya bukan nak batuk, nak kasih dengar kepada Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, ibrini ahjaran, bawa kepada aku batu untuk aku bersihkan, yakni akan digunakan untuk istinja. Kemudian pesanan Nabi, jangan bawa kepada aku tulang dan juga raus, kotoran binatang yang kering. Kotoran binatang yang kering, binatang yang ada pada waktu itu adalah onta, kemudian keledai, kemudian kambing. Ini kebanyakan yang onta yang ada di zaman itu. Dan dengan cuaca panas yang luar biasa, sehingga kotoran itu kalau dah kering, dia keras. Kalau dah keras itu mempunyai kegunaan seperti batu, boleh menyerap benda yang basah. Maka baginda Rasulullah berpesan kepada Abu Hurairah, bawakan kepada aku batu, tapi jangan ambil tulang dan juga kotoran yang kering. Nabi suruh ambil apa tadi? Batu. Kemudian Nabi pesan jangan tulang dan kotoran. Memang tulang dan kotoran pun itu bukan batu. Kenapa Nabi katakan bukan kotoran kering dan juga bukan
tulang. Apa tujuannya? Makanya utitu jawami'ul kalim. Aku ini diberi oleh Allah kata-kata yang merangkumi banyak makna. Yani kalau Nabi bersabda maknanya luas dan tidak difahami ikut apa yang kita paham sahaja. Itu je maksud Nabi. Tak, itu awak yang awak paham tentang maksud Nabi. Bukan satu-satunya maksud Nabi apa yang awak paham. Kita kalau nak memahami maksud Nabi atau para ulama, bila mana memahami maksud Nabi, usaha mereka untuk nak mencapai maksud Nabi. Tapi maksud yang sebenar itu adalah yang hanya tahu adalah Nabi dan maknanya lebih luas berbandingkan daripada penafsiran tentang maksud Nabi Muhammad SAW. Kemudian apa maknanya Nabi suruh ambil batu, tapi jangan tulang dan juga jangan kotoran yang sudah kering. Artinya apa? Ingin memberitahukan bahwasanya alat yang boleh dipergunakan untuk istinja itu bukan batu saja. Tapi selain batu, boleh juga. Tapi selain tulang dan juga kotoran yang kering. Selain tulang, selain kotoran yang kering, walaupun bukan batu, boleh dipergunakan untuk istinja selagi memenuhi syarat sama seperti batu. Apa syaratnya? Boleh menyerap. Saya ingat dalam kelas yang lalu saya sudah bahaskan. Bahan yang boleh digunakan untuk bersuci istinja selain daripada batu, apa saja bahan yang tidak mempunyai kemuliaan di dalam agama dan juga boleh mengandungi, boleh menyerap benda yang basah. Dan daripada hadis ini Nabi ingin memberitahukan bahan apa saja selain batu boleh dipergunakan untuk istinja dengan syarat bukan tulang dan juga bukan kotoran yang kering. Kenapa dengan tulang dan kenapa dengan kotoran yang kering? Dalam beberapa riwayat dinyatakan tulang dan kotoran yang kering ini adalah sesungguhnya ini adalah makanan daripada al-jin. Makanan daripada al-jin. Ulama memperbahaskan, subhanallah. Luasnya risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga pemakanan jin pun juga diberikan peruntukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memakan tulang. Oleh sebab itu, tulang itu bila mana dipergunakan untuk alat beristinja akan bercampur dengan najis, maka dengan demikian jin akan makan makanan yang mutanajjis. Makanya dilarang oleh Nabi beristinja dengan tulang. Artinya apa? Tulang-tulang ini jangan dipergunakan yang bercampur dengan najis sehingga ianya akan menjadi makanan yang najis untuk al-jin. Faham dong? Ada yang pertama. Oke, kalau tulang memang pun suci, kalau terkena kepada benda najis akan menjadi najis. Kalau kotoran, kotoran zatnya itu sudah najis. Bagaimana kotoran boleh jadi makanan kepada al-jin? Menjadi pembahasan para ulama tentang masalah kotoran ini. Memang kita dalam fiqh ada berbagai pandangan ulama berkenaan dengan najis binatang. Adakah ianya najis atau tidak? Dalam mazhab kita Syafi'i adalah hukumnya najis. Oleh sebab itu berpandukan kepada hadis yang kedua tadi ketika dibawakan kotoran binatang yang sudah kering, Nabi mengatakan hadza riksun, ini adalah kotor atau najis. Lalu bagaimana Nabi mengatakan sesungguhnya ketika Nabi berpesan jangan bawa tulang dan kotoran binatang yang kering untuk istinja, sesungguhnya itu makanan al-jin. Yang dimaksudkan makanan jin tulangnya sahaja, bukan kotoran yang memang zat kotoran itu adalah najis. Faham dong? Wala ta'tini bi'adhmin wala rawthin. Jangan kamu bawa kepada aku, yakni untuk digunakan istinja, tulang ataupun rawth, kotoran yang kering. Fa'ataituhu bi'ahjar. Saya bawa batu-batu, kata Abu Hurairah, bitarafin min thiyabi, dengan baju saya. Fawada'tuha ila jambihi. Saya letakkan di sampingnya. Samping siapa? Di samping Nabi SAW. Yakni diletakkan di tempat
yang dekat dengan Nabi, yang boleh diambil oleh Nabi tanpa Abu Hurairah itu terlalu mendekati kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam demi untuk menjaga kehormatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa wada'tuha ila jambihi wa a'radtu anhu. Saya letak batu sebelah Nabi, saya kemudian berpaling, artinya saya pergi, yakni tanpa menunggu di situ. Falamma qada adba'ahu bihinna, setelah selesai Nabi itu buang hajatnya dan Nabi menggunakan batu-batu tadi untuk beristinja. Hadis ini memberikan beberapa makna penting. Yang pertama tentang melantik diri atau mempunyai kecenderungan untuk berkhidmat, khususnya kepada orang-orang yang layak untuk berkhidmat kepadanya, baik itu orang tua. Maksud orang tua di sini orang tua kita, ataupun abang, ataupun orang-orang yang layak untuk berkhidmat, termasuk juga guru. Kemudian yang kedua, tentang alat yang boleh digunakan istinja, batu dan seumpamanya. Yang ketiga, larangan beristinja dengan tulang ataupun dengan kotoran binatang yang sudah kering. Yang keempat adalah hendaklah menjaga diri daripada melihat ataupun menyaksikan orang yang sedang buang air kecil atau buang air besar, yakni tidak melihat kepada mereka. Hadis hadis yang pertama. Hadis yang kedua daripada Abdullah ibnu Mas'ud. Kejadiannya sama juga. Datang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke sebuah tempat untuk buang air besar. Lalu baginda Rasulullah memerintahkan aku, yakni Abdullah bin Mas'ud, untuk membawa 3 batu. Dalam hadis yang pertama tadi tak ada disebutkan 3 atau 1 atau 5 atau 2, hanya diberitahukan dalam bentuk ahjar, plural, yakni lebih daripada 1. Afwan, dalam bentuk plural lebih daripada 2. Dalam bahasa Arab, kalau 1 namanya mufrad, kalau 2 namanya muthanna, kalau 3 ke atas namanya jamak atau plural. Nabi menyebutkan di sini dalam bentuk jamak taksir dalam istilah bahasa Arab. Jamak taksir, hajarun ahjar. Batu, hajar. Kalau batu-batu lebih daripada 2, ahjar. Kalau 2 batu, hajarani atau hajaraini. Nabi sebut ahjar, yakni dalam bentuk banyak. Dalam bahasa Arab bila mana sebut banyak, 3 ke atas. Maka dalam hadis yang kedua dijelaskan lebih terperinci berapa batu yang patut dibawa oleh sahabat Nabi itu untuk digunakan istinja. 3 batu. Tayyib. Sebelum saya bahaskan hadis ini, apa maksud daripada 3 batu? Adakah bermaksudkan kalau selain daripada batu guna tisu, 3 tisu, ataupun yang bahan yang lain mesti 3, atau apa maksud daripada 3 batu? Menjadi perbezaan pandangan ulama. Ini pun Nabi sebut 3 batu. Ulama berbeza pandangan maksud 3 batu itu. Adakah yang dimasukkan 3 batu, batunya mesti 3, atau apa saja yang menyamai dengan batu mesti 3, ataukah kegunaan batu itu yang mesti 3? Adakah alatnya atau kegunaannya? Yang melihat kepada tekstual 3 batu, maknanya apa saja selain daripada batu mesti 3. Tisu ke 3, apa saja 3. Yang lain pula mengatakan bukan, yang dimaksudkan 3 batu itu kegunaannya batu. Apa kegunaannya? Untuk mengusap. Kalau kegunaannya untuk mengusap, artinya yang ditekankan dalam 3 batu itu maknanya 3 usapan walaupun 1 batu. Faham Tom? Kalau dibahaskan arti 3 batu secara lafaznya, maknanya 3. Kalau diartikan 3 batu kegunaannya yaitu usapan, walaupun 1 batu, walaupun 1 tisu, kalau boleh digunakan untuk 3 kali usapan,
diperbolehkan kalau batu ada tiga ruang untuk digunakan, atau tisu yang panjang umpamanya boleh digunakan untuk boleh digunakan 3 kali usapan, maka walaupun satu batu, walaupun satu tisu, bila mana boleh dipergunakan untuk 3 kali usapan, ianya menempati daripada tuntutan yang dimaksudkan oleh Nabi SAW, maksud daripada 3 batu. Faham tom? Taib. Fawajadtu hajaraini. Saya bahas satu-satu ya, perlafaz supaya jelas. Fawajadtu hajaraini. Saya, yakni Abdullah bin Mas'ud, mendapati 2 batu sahaja. Wal tamastu thalitha. Saya cari batu yang ketiga. Falam ajidhu. Tapi saya tak dapat. Fa akhadtu rawthatan. Maka saya ambil najis binatang yang kering. Abdullah bin Mas'ud tak tahu kalau kotoran binatang yang kering itu tak boleh digunakan untuk istinja. Jadi diambil oleh Abdullah bin Mas'ud karena tidak tahu. Fa'ataituhu biha. Maka saya bagi kepada Rasulullah. Fa'akhadhal hajaraini. Maka Nabi ambil 2 batu tadi. Wa alqar rawthata. Dan membuang najis binatang yang kering itu. Wa qala hadha riksun. Dan Nabi mengatakan, hadza riksun, ini adalah kotor atau najis. Dalam hadis ini, Nabi tidak minta batu yang ketiga. Nabi tidak minta batu yang ketiga. Tapi Nabi menggunakan berapa batu? 2. Usapannya tetap 3. Makanya dalam hal ini diambil pegangan oleh madhab al-Imam Syafi'i, orang yang beristinja menggunakan selain daripada air, batu atau seumpamanya, wajib 3 kali usapan. Walaupun 1 batu, walaupun 1 tisu. Tapi 3 kali usapan minimum. Kenapa saya katakan minimum? Kalau 3 kali usapan, maaf cakap, najis keluar lagi, maka 3 kali usapan tak dikira. 3 kali usapan tidak dikira. Kalau 3 kali usapan sudah digunakan, nak usap yang keempat silahkan sahaja. Hanya digalakkan untuk jumlahnya adalah ganjil. Tak boleh kurang daripada 3. Kalau 3 kali usapan najisnya keluar, masih keluar lagi, yang 3 kali usapan tak dikira. Karena diusap 3 kali yang akan datang. Kalau 3 kali usapan, bersih tak ada yang keluar, nak tambah supaya meyakinkan, silahkan 4 atau 5. Walaupun digalakkan jumlahnya adalah ganjil. Nanti kita akan sampai kepada hadis di mana baginda Rasulullah menggalakkan orang kalau beristinja digalakkan jumlahnya adalah ganjil selain daripada air ya. Fa akhadhal hajarain wa alqar rawthata wa qala hadza riksun. Ini adalah najis. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gerak. Bab al-wudu'i maratan marrah. Membasuh bahagian-bahagian tubuh, yakni yang harus dibasuh ketika sedang berwuduk, cukup 1 kali. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala tawadda'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam maratan marrah. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwuduk dan mencuci bahagian-bahagian tubuh, yakni yang harus dibasuh ketika sedang berwuduk hanya 1 kali. Gerak. Bab al-wudu'i marataini maratain. Bab membasuh bahagian-bahagian tubuh, yakni yang harus dibasuh ketika sedang berwuduk 2 kali. An Abdullah bin Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam tawadda'a marataini maratain. Diriwayatkan dari Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwuduk dan mencuci bahagian-bahagian tubuh, yakni yang harus dibasuh ketika sedang berwuduk 2 kali. Gerak. Bab al-wudu'i salasan salasa. Bab membasuh bahagian-bahagian tubuh yang harus dibasuh ketika sedang berwuduk 3 kali. An Utsman bin Affan radhiyallahu anhuma annahu da'a bi ina'in fa afraga ala yadayhi salasa marrat faghasalahuma thumma adkhala yaminahu fi al-ina'i famadmada wastanshaqa wastansar thumma ghasala wajhahu salasa marrat wa yadayhi ilal mirfaqaini salasa thumma masaha bi ra'sihi thumma ghasala rijlaihi salasa marrat ilal ka'bain thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
man tawadda'a nahwa wudu'i hadza thumma shalla rak'atain la yuhaddithu fihima nafsah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Diriwayatkan dari Humran, pembantu yakni budak Uthman radhiyallahu anhu, aku pernah melihat Uthman meminta segayung air, dan ketika air itu telah tersedia, ia menuangkan air itu ke telapak tangannya dan membasuhnya 3 kali, dan kemudian memasukkan tangan kanannya ke dalam wadah air dan membersihkan mulutnya, lalu membasuh dan membersihkan hidungnya, kemudian ia membasuh wajahnya dan bahagian bawah tangannya hingga 2 sikunya 3 kali, mengusap rambut kepalanya dan membasuh telapak kakinya hingga ke pergelangan kakinya 3 kali. Kemudian ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, jika seseorang berwuduk dengan caraku dan mendirikan solat 2 rakaat dengan khusyuk, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya yang telah lampau. Aywa, 3 hadis bercerita tentang masalah wudu dengan cara yang berbeza. Hadis yang pertama memberitahukan kalau Nabi berwudu basuh anggota wudu semua sekali-sekali. Hadis yang kedua memberitahukan Nabi berwudu membasuh anggota badannya atau anggota wudunya 2 kali. Hadis yang ketiga memberitahukan kalau Nabi berwudu membasuh anggota wudunya 3 kali. Sekali-sekali, 2 kali, kemudian 3 kali. Innama bu'ithtu mu'allima. Saya ini diutus oleh Allah sebagai mu'allim, sebagai guru. Guru itu mengajar. Guru mengajar, salah satu wasilahnya pengajaran melalui praktikal. Pengajaran melalui praktikal. Ditunjukkan oleh Nabi melalui perbuatan, walaupun tanpa menyampaikan. Perbuatannya Nabi itu adalah juga merupakan satu hujjah dan juga sunnah. Tapi dalam hal ini terdapat 3 cara Nabi wudu. Sekali, anggota badannya wudunya dibasuh sekali-sekali semua. Ada riwayat yang kedua 2 kali, dan riwayat yang ketiga 3 kali. Apa maknanya? Ingin memberitahukan bahwasanya dalam anggota wudu yang wajib untuk dibasuh ada 4 anggota. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Bila mana kamu hendak salat, maka basuhlah wajah kamu dan tangan kamu sampai siku-siku, usaplah kepala kamu dan juga basuhlah kedua kaki kamu sampai kepada buku lali. Wajah, tangan, kepala dan juga kaki. Ini anggota wudu yang wajib untuk dibasuh. Dan ini bahagian daripada rukun-rukunnya wudu. Dalam mazhab Imam Syafi'i ditambahkan 2 lagi rukun. Rukun yang pertama adalah niat. Bersandarkan kepada hadis Nabi, innamal a'malu binniyat. Setiap amal perbuatan bergantung kepada niatnya. Yang kedua adalah tertib. Tidak mendahulukan anggota yang kedua sebelum yang pertama. Karena Allah meletakkan di dalam Al-Quran ayat tadi cara berwudu. Allah letakkan apa dulu? Muka dulu, tangan dulu, muka, tangan, kepala dan juga kaki. Ketetapan yang Allah letakkan di dalam ayat ini dengan urutan yang sedemikian wajib untuk diikuti mengikut mazhab Al-Imam Syafi'i. Mazhab Abu Hanifah mengatakan tidak, tertib tidak wajib. Kalau nak basuh muka dulu, kemudian kaki dulu, kemudian kepala, kemudian tangan. Selagi 4 ini yang dibasuh, maka ianya adalah wudu yang sah. Al-Imam Syafi'i mengatakan tidak. Ikut tertib yang Allah dah tentukan mulai daripada muka, tangan, kepala, kaki. Itu juga yang kita kena ikut. Menyikapi dengan sikap sopan terhadap tertib yang ditentukan oleh Allah Subhanahu
wa taala. Makanya dalam beberapa ayat, contohnya ayat kafara sumpah, ya kan? Orang kalau orang yang sumpah kemudian dia nak bayar kafara sumpah, kalau dia nak langgar itu sumpah, membebaskan hamba sahaya, kemudian berpuasa selama 3 hari, atau memberikan makan kepada orang-orang miskin. Adakah boleh pilih atau ikut tartib? Digalakkan untuk tartib dulu. Wahakadha Imam Syafi'i mengatakan wudu anggota yang wajib dibasuh 4, tapi ditambahkan 2 rukun mengikut kepada tartib dan juga an-niyah berdasarkan dengan hadis yang saya bacakan sebentar tadi. Dalam hal ini baginda Rasulullah membasuh anggota wudu selain daripada 4 ini ya, selain daripada 4 semuanya sunnah. Baik itu kumur-kumur, masukkan air ke dalam hidung, basuh telinga dan seterusnya. Yang dibasuh dalam hadis ini adalah anggota yang wajib. Nabi basuh sekali muka, sekali tangan, kepala dan juga kaki. Yang kedua 2 kali 2 kali, yang ketiga 3 kali 3 kali. Apa maksudnya? Ingin memberitahukan bahwasanya sahnya wudu pada anggota 4 yang wajib untuk dibasuh, sahnya adalah sekali. Lalu 2 kali bagaimana? Ya, kalau dibasuh 2 kali, maka ianya adalah diperbolehkan, hanya akan menjadi makruh membasuh anggota wudu 2 kali bila mana airnya cukup untuk membasuh 3 kali. Jadi Nabi basuh 2 kali macam mana? Takwilnya, kemungkinan besarnya air yang ada cukup untuk dibasuh 2 kali. Dan itu adalah perkara yang diperbolehkan. Adapun 3 kali dibasuh oleh Nabi SAW, airnya cukup dan juga digunakan 3 kali pun juga cukup, maka tidak digalakkan atau akan dikatakan makruh karena meninggalkan sunnah wudu yang sepatutnya dibasuh 3 kali. Kalau dibasuh 2 ataupun 1 akan menjadi makruh bila mana air cukup untuk dibasuh sebanyak 3 kali disebabkan meninggalkan apa yang disunnahkan oleh Nabi di dalam al-wudu. Faham dong? Keadaan akan menentukan baik keadaan air yang nak digunakan atau keadaan orang yang akan berwudu. Keadaan air atau keadaan orang yang berwudu. Air banyak, mungkin orang yang akan berwudu itu tidak mungkin untuk melakukan banyak basuhan 3 kali. Contohnya, kalau seseorang itu tak boleh kena air banyak. Airnya banyak, musimnya sejuk. Akan berbahaya kalau dia banyak kena air atau dia dalam keadaan sakit yang tidak memungkinkan untuk memakai banyak air atau dekat kapal terbang. Kalau kita tekan itu dekat bilik air, memang air pun banyak. Tapi digunakan untuk orang lainnya. Falhasil, baik keadaan air yang nak dipakai atau keadaan si pemakai adalah menentukan berapa kali perlu kita membasuh anggota wudu kita. Kalau dalam katil hospital, orang tak mampu untuk berwudu 3 kali, mungkin takut karena sejuknya, mungkin ataupun sebab apa saja, walaupun air banyak, basuh sekali sahaja. Karena Nabi pun pernah membasuh ketika berwudu sekali dan itu adalah diperbolehkan dan tidak akan dianggap makruh selagi ada sebab yang munasabah. Faham tom? Jadi 1, 2 dan 3 adalah ketiga-tiganya pernah dilakukan dengan keadaan yang berbeza-beza oleh Rasulullah SAW. Hanya yang ketiga perlu saya bahaskan lebih detail. An Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu mengatakan annahu da'a bi'ina'in. Uthman da'a bi'ina'in, yakni meminta salah seorang daripada anak buahnya supaya mendatangkan air, membawa air untuk Sayyidina Uthman berwudu. Ulama memperbahaskan tentang apa hukum minta tolong kepada orang lain untuk ambilkan air untuk berwudu. Baik itu guna ceret ke atau apa saja. Dalam mazhab Imam Syafi'i ada satu bab yang disebutkan di situ namanya bab al-isti'anah.
bab minta tolong ketika berwudu. Dan ianya dibagi menjadi beberapa bagian. Saya ingat saya ada 4. Hukum minta tolong ketika berwudu. Yang pertama hukumnya harus, yaitu bila mana minta tolong kepada orang lain untuk ambilkan air dan air itu didekatkan kepada orang yang akan berwudu. Itu hukumnya minta tolong, hukumnya harus, yaitu membawakan air. Yang kedua hukumnya adalah makruh. Khilaful aula. Hukumnya adalah khilafu al-aula. Allah. Apa khilaful aula ini? Ahli fiqh ini bikin pening kepala kan pada kita ini. Bukan bikin pening kepala. Mereka cukup hati-hati nak sebut hukum tuh. Tak mudah macam zaman kita sekarang main bantai saja. Tak cocok je dengan kita, khalas. Akan dianggap hukum, kita bagi cop, stempel terus. Mereka amat hati-hati kepada perkara-perkara yang terkait dengan hukum. Ada namanya hukum yang diistilahkan oleh ulama fiqh, namanya khilaful aula. Khilaful aula artinya hukum itu bercanggah dengan yang digalakkan. Bercanggah dengan yang diutamakan. Hukumnya apa? Di bawahnya harus, di atasnya makruh. Jadi kalau peringkat hukum itu harus, kemudian bawahnya itu khilaful aula, kemudian bawahnya lagi makruh. Apa itu makruh? Makruh kalau ditinggalkan dapat pahala, kalau dibuat tidak berdosa. Khilaful aula di atasnya makruh, di antara harus atau mubah dengan makruh, namanya khilaful aula. Faham dong? Nanti kalau kita ambil takhasus dalam fiqh, kita kebahaskan itu apa namanya ahkam dalam agama. Hukum minta tolong dalam wudu yang namanya khilaful aula kalau minta tolong kepada orang untuk tuangkan. Minta tolong untuk tuangkan. Kalau tadi yang harus membawakan air, tapi yang tuang orang yang nak berwudu itu tuang sendiri. Tapi yang khilaful aula, kalau minta tolong kepada orang untuk tuangkan, tolong tuangkan aku nak berwudu. Jadi orang tuang, kita berwudu. Minta tolong seperti ini namanya, hukumnya adalah khilafu al-aula. Yang ketiga, hukumnya adalah makruh. Yang ini tak digalakan. Apa itu? Minta tolong orang lain mewudukan. Tengok macam mana ahli fiqh dia bahaskan, aku nak berwudu, wudukan sini. Macam tu. Hukumnya adalah sahnya sah wudu itu. Yang niat tetap orang yang berwudu lah. Yang orang minta tolong tu dia hanya mewudukan saja, basuh dia punya anggota tubuh badan yang wajib untuk dibasuh. Yang keempat, hukum minta tolong wajib walaupun dengan bayar. Yaitu bagi siapa yang tidak mampu untuk menggunakan tangannya berwudu, kecuali dengan minta tolong kepada orang lain mewudukan, yang mana wudu itu adalah hukumnya wajib untuk salat, ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Perkara wajib yang tak boleh disempurnakan kecuali dengan sesuatu itu, dasar sesuatu itu asalnya bukan wajib. Tapi karena perkara yang wajib tak boleh diselesaikan kecuali dengan perkara yang hukum awalnya tidak wajib, itu hukum perkara yang awalnya tak wajib akan menjadi wajib. Karena apa? Untuk sampai kepada perkara yang wajib. Maka, meminta tolong mewudukan kepada diri sendiri bagi orang yang tidak mampu untuk berwudu, hukumnya adalah minta tolongnya wajib. Kalaupun mesti bayar, walaupun mesti bayar, tapi dengan syarat bayarannya yang normal. Kalau bayarannya lebih-lebih, dia boleh tanpa berwudu. Tapi nanti setelahnya adalah wajib untuk mengqadha.
Falhasil ada 4 hukum di dalam meminta tolong yang terkait dengan wudhu. Yang pertama harus ketika meminta tolong membawakan air, hukumnya khilaful aula, menuangkan air, dan hukumnya adalah makruh, meminta diwudhukan, dan yang keempat adalah wajib, meminta diwudhukan bagi mereka yang tidak mampu untuk berwudhu. Faham dong? Menjadi pembahasan para ulama juga, subhanallah, tentang Hanafiyah. Apa Hanafiyah itu? Pipe. Ulama memperbahaskan itu pipe. Kita bukan kelas fiqh sebetulnya, tapi saya bahaskan juga sebab ada terkait. Pipe itu termasuk daripada kita minta tolong kepada pipe atau tidak? Pipe pun dibahas. Faham tuh? Kata mereka mengatakan bahwasanya kalau kita buka pipe, kemudian kita terus tuangkan saja macam ini, seakan-akan pipe tolong kita untuk tuangkan air. Lalu macam mana? Kita kena buka pipe, kita ambil itu air macam ni, baru kita ucapkan. Ini kita terlepas daripada minta tolong kepada pipe. Faham tuh? Ini satu pandangan yang mengatakan kalau pipe itu, kalau kita letakkan macam ni tangan, maknanya kita minta tolong dituangkan oleh pipe. Yang lebih afdal kita ambil air macam ni. Dan akan diajarkan di sini oleh Sayyidina Uthman bin Affan. Falhasil di sini Sayyidina Uthman bin Affan menyuruh anak buahnya membawa air. Minta tolong tak minta tolong? Minta tolong. Termasuk hukum yang mana satu daripada 4 tadi? Yang harus. Sebab hanya meminta dibawakan air sahaja. Fa'afragha ala yadaihi. Sayyidina Uthman menuangkan air kepada kedua tangannya. Dua tangan di sini ada 2 telapak tangan ya. 2 telapak tangan. Pembahasan yang disebutkan oleh Sayyidina Uthman bin Affan di sini adalah Sayyidina Uthman tidak memasukkan kedua telapak tangannya kepada bekas itu. Tapi dituangkan daripada bekas kepada kedua tangan Sayyidina Uthman, baru setelah itu nak mula wudhu, tangannya dimasukkan ke dalam bekas itu. Kalau kita tengok mana itu. Kemudian beliau menuangkan air 3 kali kepada kedua tangannya, membasuh kedua tangan tersebut, yakni 2 telapak tangan, lalu kemudian memasukkan tangan kanannya ke dalam bekas. Memasukkan tangan kanan ke dalam bekas. Setelah apa? Setelah dicuci tangannya terlebih dahulu. Ingin memberitahukan bahwasanya digalakkan di dalam wudhu untuk membasuh kedua tangan, dan cara membasuhnya bukan tangan kita dicelupkan ke dalam bekas, tapi dituangkan di luar bekas. Apa hikmahnya? Hikmahnya akan nampak lebih bersih. Kalau kita masukkan ke dalam bejana atau dalam bekas, sebelum dimasukkan mungkin tangan ini pegang sesuatu yang mungkin bau tak sedap ke atau apa, berubah kepada air tersebut. Walaupun tidak najis, akan tetapi anjurannya adalah dibersihkan tangan itu di luar, baru setelah itu bila mana nak mengambil tangan membasuh kepada anggota wudhunya, dipersilahkan sahaja. Khususnya bahkan menjadi satu kewajiban mengikut mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, wajib seseorang membasuh kedua telapak tangannya sebelum berwudu bila mana bangun daripada tidur. Kata dalam hadis Nabi SAW, saya ingat dalam sini pun akan disebutkan nanti. Baginda Rasulullah bersabda, bila mana salah seorang daripada kamu bangkit daripada tidurnya, maka bila mana hendak berwudu, jangan memasukkan kedua tangannya ke dalam bejana, ke dalam bekas, tapi disuruh basuh dahulu. Sebab apa? Fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Orang itu tak tahu malam tu masa dia tidur tangannya berada di mana. Seorang tidur dia tak sedar. Mungkin tangannya, maaf cakap, berada di tempat yang entah terpegang sesuatu ke yang kotor ke, atau maaf cakap terpegang kepada kemaluannya ke, atau apa saja yang dirinya tak tahu.
maka dalam hal ini dibersihkan atau dicuci di luar bejana tangan itu dulu sebelum dimasukkan ke dalam bejana untuk melengkapkan di dalam wudunya. Imam Ahmad mengatakan wajib cuci kedua tangan ini. Walaupun dalam mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i dan mazhab yang lainnya, anjuran atau sunnah membasuh kedua tangan sebelum memasukkan kedua telapak tangan ke dalam bejana. Faham dong? Jadi di sini yang pertama menceritakan tentang sunnah membasuh kedua telapak tangan sebelum berwudu. Yang kedua, anjuran membasuhnya di luar bekas. Thalatha marrat, dan dibasuhnya adalah sebanyak 3 kali. Thumma adkhala yaminahu. Kemudian Sayyidina Uthman memasukkan tangan kanannya fil ina'i famadmadha wastanshaqa wastanthara. Sayyidina Uthman memasukkan tangan kanannya sahaja. Mengambil air untuk apa? Untuk 3 perkara. Madmadha, berkumur-kumur. Istanshaqa, memasukkan air ke dalam hidung. Wastanthara, mengeluarkan air daripada hidung. Tayyib. Ahli fiqh pun memberikan penjelasan yang detail. Kita bahas ahli fiqh macam mana mereka itu menguraikan. Gambarannya adalah Sayyidina Utsman menggunakan tangan kanan satu. Ya. Kebiasaan yang kita lakukan biasanya kalau kita berwudu, memang 3 ini kita buat. Kan, kumur-kumur, masuk air dalam hidung dan juga mengeluarkan air daripada hidung. Tapi kebiasaan yang kita lakukan adalah 3 kali kumur-kumur, ambil lagi air 3 kali untuk hidung. Itu salah satu kaifiyah. Salah satu kaifiyah. Kaifiyah yang kedua. 1 kali ambil untuk 1 kali kumur-kumur, untuk 1 kali masuk hidung. Dan 1 kali untuk keluarkan air daripada hidung. Nanti kita bahaskan kenapa air itu dikeluarkan daripada hidung. Dan mengeluarkan air daripada hidung itu maksudnya adalah dengan menekan udara daripada dalam dengan menghembuskan supaya air yang ada dalam hidung itu terkeluar dengan tekanan nafas kita, bukan keluar dengan sendiri. Kalau kita masukkan air, kita lepas begini dia akan keluar sendiri. Ianya tidak termasuk daripada istinthar. Istinthar mesti ada tekan nafas kita. Macam itu. Atau menggunakan tangan kiri diusap macam itu. Itu namanya istinthar. Tapi kalau masukkan air ke dalam hidung tanpa ditekan dengan tangan kiri ataupun ditekan dengan nafas, tidak dikatakan istinthar. Istinshaq, memasukkan air ke dalam hidung. Oke, cara yang kedua tadi saya maksudkan, ambil 1, kumur-kumur, sisa air itu masukkan air ke dalam hidung dan dituangkan. Dikeluarkan. Kalau nak guna tangan, dengan tangan kiri ya, dengan tangan kiri digalakkan. Cara yang keberapa? Yang kedua. Cara yang ketiga. Yang tadi itu yang sekali, lakukan 3 kali. Maka kumur-kumur 3 kali, masuk air ke dalam hidung 3 kali, mengeluarkan air pun 3 kali. Yakni 3 kali mengambil air. Cara yang ketiga, sekali ambil air, untuk 3 kali kumur-kumur, 3 kali masuk air ke dalam hidung, 3 kali keluarkan air daripada hidung. Dengan 1 kali ambil. Yakni maknanya kumurnya sikit saja. Kita kalau berkumur-kumur dalam wudu ini, jangan membazir. Kita ada bahas dalam kelas yang lalu, jangan membazir dalam berwudu walaupun air itu cukup banyak. Faham dong? Masukkan air, ambil air sedikit, memang dalam wudu, dalam wudu kita digalakkan untuk mubalaghah. Baginda Rasulullah bersabda, kalau kamu berwudu dan berkumur-kumur, bermubalaghahlah kamu ketika berkumur-kumur. Yakni berlebih-lebihanlah kamu ketika berkumur-kumur. Maknanya apa berlebih-lebihan? Yakni dibersihkan bagian mulut itu sampai kepada bahagian tempat rongga yang nak masuk ke dalam itu. Kecuali kalau dalam keadaan berpuasa, maka tidak digalakkan.
Khawatir tertelajak nanti masuk dalam, di dalam keadaan berpuasa jadi batal nanti. Paham dong? Tapi hanya di mulut depan sahaja. Kalau airnya sedikit, maka ambil sedikit 3 kali, sisanya untuk masukkan air dikeluarkan, masukkan lagi air dikeluarkan, masukkan air dikeluarkan, yakni dalam 1 kali mengambil 3 kali kumur-kumur, 3 kali masuk air dalam hidung dan juga dikeluarkan sebanyak 3 kali. Ini bila mana airnya sedikit tapi masih boleh mendapatkan fadilah sunnah 3 kali kumur, 3 kali masuk air dalam hidung dan 3 kali keluarkan air daripada hidung. Tidak, ini airnya sedikit tak payah, yang sunnah-sunnah tinggalkan saja. Selagi boleh ambil sedikit saja, kenapa kita haramkan diri kita daripada fadilah untuk mendapatkan sunnah kumur-kumur dan selainnya? Bukankah Nabi SAW bersabda, tidak ada orang berwudu berkumur-kumur melainkan Allah akan gugurkan dosa daripada sekitar mulutnya. Tidak ada orang berwudu masukkan air ke dalam hidungnya melainkan Allah Subhanahu wa taala akan bersihkan dosa daripada hidungnya. Kenapa mesti ditinggalkan atau diabaikan sementara kita mampu untuk melakukan sunnah yang disunnahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idzan Sayyidina Utsman bin Affan mengatakan, memasukkan air tangan kanannya ke dalam bekas, berkumur-kumur, masukkan air ke dalam hidung dan juga mengeluarkan air di dalam hidung. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan bahwasanya di dalam hidung ini, saya ingat dalam hadis ada sebutkan sini insyaallah. Naam. Dalam kitab Al-Musannaf, "Idza istayqadha ahadukum min manamihi fatawadda'a falyastanthir thalathan fa inna asy-syaitan yabitu ala khayshumihi." Barang siapa bila mana salah seorang daripada kamu bangkit daripada tidurnya, maka hendaklah berwudu dengan memasukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya. Sesungguhnya syaitan bermalam di lubang hidungnya. Ulama pun membahas macam mana syaitan boleh menginap dalam lubang hidung manusia. Katanya sebagian mengatakan itu simbol sahaja. Yang kedua mengatakan tidak, secara hakikat pun juga. Nabi pernah mengaitkan beberapa perkara yang terkait dengan syaitan dan apa yang diperbuat oleh syaitan terhadap manusia. Khususnya kalau orang yang dia tidur di waktu subuh sampai matahari terbit. Bala ala udhunihi asyaitan, kata Nabi. Syaitan, maaf cakap, buang air kecil di telinga orang yang tidur tadi. Digambarkan oleh Nabi buang air kecil. Siapa ini? Syaitan. Bukan kita punya telinga ini. Alangkah murahnya ini telinga. Kalau orang yang tidur di waktu subuh tak merasa menyesal bila mana bangkit di waktu matahari terbit, tak menyesal, aduh telinga aku dah kena syaitan. Perasaan menyesal bila mana terlewat bangkit akan memberikan semangat kepada kita untuk tidak terlewat bangkit dalam sholat subuh. Tapi problemnya kalau dah terbiasa, khususnya Sabtu Ahad. Cuti subuhnya pun cuti sekali. Jangan biarkan ini telinga yang cukup berharga Allah bagi kepada kita menjadi tempat sarang buangan najisnya syaitan. Tanamkan itu, kita akan bangkit subuh dan tidak akan membiarkan ini telinga menjadi tempat najisnya syaitan. Dalam hadis yang lain Nabi SAW bersabda, "Inna syaitan yajri min ibni Adam majrad dam." Syaitan mengalir dalam tubuh anak Adam umpama mengalirnya aliran darah. Dalam hal ini ungkapan-ungkapan baginda Rasulullah adalah menyentuh tentang bagaimana bahaya syaitan ketika mengganggu kepada manusia. Terkadang maaf cakap tadi buang najisnya,
mengalir dalam tubuh badan anak Adam, dan juga dalam hadis ini dikatakan adalah berada di dalam lubang hidungnya. Artinya syaitan sentiasa berada mencari tempat untuk menjadi sarang kepada syaitan demi untuk mengganggu kepada anak-anak Adam. Makanya untuk tidak memberi laluan kepada syaitan berada di sini, maka hendaklah dibasuh hidungnya ketika berwudu. Taib. Thumma ghasala wajhahu thalathan. Kemudian Sayyidina Uthman membasuh mukanya 3 kali. Saya sudah bahas batasan muka dalam kelas yang lalu. Dan juga kedua tangannya sampai siku-siku 3 kali. Kemudian membasuh kepalanya. Kemudian membasuh kakinya 3 kali sampai kepada buku lali. Subhanallah. Disebutkan muka dibasuh 3 kali. Kemudian tangan dibasuh 3 kali. Saat sebut kepala, tak disebut 3 kali. Hanya diberitahu, usap kepala, lalu kemudian membasuh kaki 3 kali. 3 kali disebut dalam hadis ini ketika sebut muka, tangan dan kaki. Ketika kepala, tak disebut 3 kali. Yang ada pegang buku, kita nampak itu, bahwasanya ketika disebut kepala, thumma masaha bi ra'sihi, mengusap kepalanya, kemudian membasuh kedua kaki 3 kali sampai buku lali. Jadi 3 kalinya disebut pada muka, tangan dan juga kaki tanpa disebutkan kepada kepala. Kata mazhab Imam Syafi'i, ya, karena bentuk pada kepala ini adalah usapan dan bukan basuhan, maka tidak disebutkan 3 kali walaupun tetap disunnahkan untuk diusap sebanyak 3 kali. Karena yang disebutkan 3 kali semuanya kepada yang sifatnya basuhan. Muka, basuh, tangan, basuh, kaki, basuh. Kepala tidak dibasuh, maka ini mengikut kepada yang lain yang dibasuh sebanyak juga 3 kali. Mazhab yang lain mengatakan tidak. Kepala hanya dibasuh sekali sahaja. Dan memang ada sandaran daripada hadis yang menyatakan Nabi hanya mengusap kepalanya hanya sekali sahaja. Perbezaannya adalah dalam hadis Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Azkar ada menyebutkan tentang masalah fadilah dalam wudu. Katanya orang yang berwudu itu ketika membasuh tangannya, maka tangan yang dibasuh ini akan digugurkan dosanya sampai dosa-dosa yang ada di bawah kuku pun juga akan digugurkan oleh Allah, dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak masukkan air ke dalam hidung kecuali akan digugurkan dosanya. Berkumur-kumur dibersihkan mulutnya daripada dosa. Demikian bila mana mengusap wajahnya akan digugurkan dosa pada setiap rambut yang ada di muka ini. Ada berapa rambut di muka ini? Ada 20 nama rambut dalam muka ini. Namanya, ya. Tak payah sebut, sudah panjang nanti cerita rambut yang ada di muka saja. Kemudian mengusap kepala. Kata baginda Rasulullah, tidak diusap kepala ini melainkan tidak ada satu helai rambut yang dilalui oleh tangan ketika mengusap kepala, melainkan setiap satu helai rambut itu digugurkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang tak punya rambut macam mana? Dikiaskan. Makanya digalakkan dalam mazhab Imam Syafi'i, orang kalau nak mengusap rambut ketika berwudu adalah menggunakan dengan 8 jari. Ibu jari ini diletakkan di kening sini. Dan jari telunjuk dan jari yang lain ini bermula diletakkan pada hujung rambut di atas dahi. Kemudian dialirkan ke belakang, lalu dikembalikan ke depan. Ini baru dikira sekali. Kiraan sekali itu, berapa jari yang lalu di kepala ini? 4 jari kanan, 4 jari kiri. Ya, lalu ke belakang sekali. Lepas itu, dilalu lagi yang ke-2. Berapa agaknya rambut yang dilalui? Hitung sendiri sana sampai bila kita tak akan mampu nak hitung itu rambut. Dilakukan 3 kali. Setiap kali usapan dan putar balik ini diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun syarat sah dalam orang berwudu itu usapan rambutnya 3 helai saja. Macam ni saja sudah sah dia punya wudu, tapi yang digugurkan dosanya ya sebanyak diusap itu.
Kadang-kadang sebagian orang tak nak kacau dia punya jambul mungkin ke depan situ kot tak nak kacau rambutnya nampak handsome so bandingkan. Dia nampak handsome atau dia dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala dan digugurkan dosanya. Orang yang cerdik dia akan guna, lepas tu guna cermin sisir lagi. Nampak handsome balik. Faham tom? Walihada dalam mazhab Imam Syafi'i disunnahkan walaupun mengusap kepada rambut atau kepala adalah sebanyak 3 kali. Summa qala, kemudian bersabda, qala Rasulullah, kemudian Sayyidina Uthman berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, barang siapa yang berwudu menyerupai, saya ulangi, barang siapa yang berwudu menghampiri cara wudu saya ini, kata Nabi, thumma shalla rak'atain, kemudian salat 2 rakaat. Oke, tunggu dulu sampai di sini dulu. Barang siapa yang berwudu menghampiri cara aku berwudu. Kalau menghampiri tak sama, karena tak seorang pun boleh sama cara wudunya dengan Nabi SAW. Dari segi zahir, memang anggota sama yang dibasuh, tapi saat atau keadaan Nabi ketika berwudu tentunya tidak sama dengan keadaan kita berwudu. Faham tom? Orang berwudu mungkin basuh-basuh saja. Tapi orang yang lebih memaknai maksud daripada wudu akan lebih menginsafi kenapa muka itu dibasuh, kenapa tangan itu mesti dibasuh. Al-Imam Al-Ghazali menuliskan dalam bukunya Bidayatul Hidayah. Kitab cukup cantik ditulis oleh Imam Al-Ghazali tentang masalah bab wudu dan ibadah-ibadah yang lain. Katanya orang itu ketika membasuh muka maka berdoalah kepada Allah. Tentunya setelah niat yang dilafazkan atau yang diniatkan, maka hendaklah dia berdoa kepada Allah, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ya Allah, putihkan wajah aku ini di hari di mana ketika itu hanya ada 2 wajah sahaja, wajah yang diputihkan dan wajah yang dihitamkan oleh Allah. Ketika membasuh muka, diingatkan wajah ini adalah wajah yang sama nanti di hari akhirat dalam salah satu daripada 2 keadaan, putih atau hitam, wal'iyadu billah. Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah wa wujuhu yawma idzin basirah tadhunna an yuf'ala biha faqirah. 2 wajah saja. Wajah yang putih boleh tengok kepada Allah Subhanahu wa taala. Wajah yang hitam wajahnya orang-orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang ketika basuh muka mengingatkan muka ini agar supaya diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbeza saat berwudu diingatkan dengan keadaan di hari kiamat dengan orang wudu sambil sembang. Imam Al-Ghazali mengatakan ketika mengusap tangan sebelah kanan, ya Allah jadikan tangan ini adalah tangan yang menerima kitab nanti di hari kiamat. Ketika mengusap tangan, membasuh tangan kiri, ya Allah jangan kau jadikan tangan ini yang menerima kitab nanti di hari kiamat. So diikat juga ketika membasuh tangan ini dengan keadaan yang akan terjadi di hari kiamat yang terkait juga dengan tangan. Ketika mengusap kepala, ya Allah haramkanlah kepala dan rambut aku ini daripada disentuh oleh api neraka. Disebabkan ada golongan nanti di hari kiamat yang akan dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka bermula daripada kepalanya sendiri. Yang keempat, ketika membasuh kaki, ya Allah tetapkan kaki aku ini ketika melintasi kepada as-sirat, di mana hari itu ramai kaki-kaki yang tergelincir. Wudu yang seperti ini bila mana dimaknai dengan keadaan yang akan terjadi nanti di hari kiamat kepada anggota wudu akan semakin nampak bermakna kesan daripada khusyuk itu, daripada wudu itu untuk kita khusyuk sebelum salat, tapi sudah dalam wudu pun kita sudah khusyuk. Makanya dikatakan barang siapa yang ingin merasakan khusyuk di dalam salat, khusyuklah ketika berwudu karena wudu adalah pintu kepada salat. Man tawadda'a nahwa wudu'i hadza, barang siapa yang berwudu menghampiri cara aku berwudu, karena tak boleh nak wudu sebiji macam mana Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam hadis yang lain Nabi bersabda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kamu macam mana kamu tengok aku salat.
Beliau tidak mengatakan salatlah kamu macam mana aku salat. Karena tak seorang pun tahu hakikat makna salat seperti mana makna yang diketahui oleh Nabi SAW. Makanya macam mana kamu tengok, sebab kamu tak akan mampu salat macam aku punya salat. Nabi punya salat, waju'ilat qurratu aini fi salah. Dijadikan punca kenikmatan aku adalah ketika mana berada di dalam salat. Yakni seronok ketika gembira, happy ketika dalam salat. Dan ini adalah susah untuk didapat kecuali orang-orang yang memang menghayati arti as-salat. Thumma shalla raka'atain, kemudian salat 2 rakaat. Ya, salatnya salat sunnah al-wudu. La yuhaddithu fihi ma nafsahu. Dalam salat itu dia tidak bercakap dengan dirinya sendiri. Allah. Wudu, salat 2 rakaat, dalam salatnya itu tidak bercakap dengan dirinya. Apa maknanya tidak bercakap dengan dirinya? Yani ketika dia masuk dalam salat setelah berwudu, salat sunnah, sunnatul wudu, adalah tidak bercakap dengan dirinya, yang teralihkan daripada salat yang sedang dilakukan, yaitu salat sunnah al-wudu. Kalau dia bercakap dengan dirinya, Allahu Akbar, kemudian dia bilang, oh jap lagi aku nak pergi meeting jam sekian, fulan hadir tak hadir. Dia bercakap. Dan itu kebanyakan yang terjadi kepada ramai manusia. Kadang-kadang subhanallah, bercakap dengan diri sendiri di dalam salat itu ditegur oleh Nabi SAW. Nabi memberikan syarat dari barang siapa yang berwudu menghampiri cara wudu saya. 1. Yang kedua, salat 2 rakaat. Yang ketiga, tidak bercakap dengan dirinya ketika salat. Maka kalau 3 ini dilakukan, akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak mendapatkan dosa, nak mendapatkan pengampunan dosa setelah wudu dan salat 2 rakaat, syaratnya adalah ketika salat tidak bercakap dengan diri sendiri. Bercakap apa dengan diri sendiri? Percakapan hatta percakapan apa saja. Yang teruk dan parah adalah bila anda bercakap kepada diri sendiri merancang untuk berbuat maksiat di dalam salat. Aku jap lagi nak pergi, waliyadzubillah, entah tempat yang mungkar umpamanya, dalam salat. Khawatir ini, perasaan ini, makanya subhanallah, baginda Rasulullah SAW bersabda, innallaha tajawaza an ummati ma waswasat bihi nafsuh. Allah memaafkan terhadap umatku apa saja yang menjadi lintasan was-was di dalam hati, selagi tidak dibuat atau dicakapkan. Selagi masih suara di dalam hati, kalau tidak dicakapkan kepada orang lain, ataupun tidak dibuat, dan juga tidak diyakini, di dalam ini ketika bercakap, macam mana diyakini? Kita bila mana sedang berfikir dan bercakap kepada diri sendiri, ada istijwab. Istijwab, dia cakap, kita jawab juga. Kalau dia cakap lagi, kita jawab lagi. Kita berbicara dengan siapa? Kepada diri sendiri. Percakapan ini macam ada dua makhluk dalam dan bercakap. Sehingga kita menjadi pendengar kepada percakapan di dalam ini. Tujuannya apa? Untuk teralih daripada salat tadi. Untuk teralih daripada Allah Subhanahu wa taala. Diceritakan pelbagai macam cerita. Ada satu kisah, Allahu a'lam, itu dinisbahkan kisah itu kepada Imam Abu Hanifah. Ada satu orang dia berdatang, ya Imam, saya punya barang berharga milik saya hilang. Mohon Tuan Imam doakan supaya barang di mana saya kena mesti jumpa barang itu. Barang hilang, datang kepada Imam Abu Hanifah. Carilah pergi polis itu dekat mana kantor polisi atau office polisi untuk dia boleh cari. Tapi ini datang kepada Imam Abu Hanifah. Kata Imam Abu Hanifah, kamu malam bangkit pergi solat malam. Malam bangkit pergi, baru nak takbiratul ihram, barang tu di situ. Dia jumpa barangnya. Esok jumpa kepada Imam Abu Hanifah, bagi tahu, itu kamu dilupakan oleh syaitan, akan barang kamu diingatkan saat kamu nak buat qiyamul lail, sehingga diingatkan dengan barang kamu untuk kamu terhalang daripada qiyamul lail. Faham dong?
Jangan layan kepada syaitan bila mana bercakap melalui hawa nafsu. Ini bukan mudah. Cakap saja mudah, teorinya mudah, tapi praktiknya kadang-kadang alhamdulillah rabbil alamin kita khusyuk. Ar-Rahman Ar-Rahim dah pergi tempat lain. Di Malik Yaumiddin kita balik lagi khusyuk. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in pergi tempat lain. Subhanallah, di dalam ini sudah di luar kawalan masa. Faham tum? Terkadang kita boleh bercerita panjang lebar. Dalam 5 minit kita solat itu. Panjang kita pun cerita di dalam alam dalam ini sendiri. Faham tum? Latihlah diri kita ketika masuk dalam solat untuk tidak membiarkan dalam ini bercakap dengan kita. Tapi lebih menjadikan di dalam ini dengar apa yang kita cakap. Walihada, langkah pertama seseorang itu untuk meraih khusyuk di dalam salat adalah menjadikan kita punya dalam ini, telinga kita atau hati kita, dengar apa yang kita baca. Atau ikut baca bersama dengan lidah, dengan lisan. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim. Di dalam ini ikut. Macam mana di dalam ini ikut? Yakni di dalam ini atau otak kita tahu apa yang dibaca oleh mulut, oleh lidah ini. Kalau kita tak tahu, maknanya tahu-tahu waladhdallin amin. Dia apa Fatihah dari awal dia tak tahu. Penghujung baru sedar amin. Terjadi tak terjadi kadang macam tu. Yang sampai tahiyat akhir pun juga baru ada juga. Assalamualaikum, dah selesai dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususnya kalau solat berjamaah ikut dengan imam. Imam rukuk juga. Awwal ilmin yunza' min al-'ardi ilmul khusyu'. Ilmu pertama yang akan dicabut ini daripada bumi ilmu khusyuk. Sehingga kata di akhir zaman, kata Rasulullah, kamu masuk ke dalam masjid, tak seorang pun yang khusyuk dalam masjid. Allahu alam, adakah itu zaman kita atau zaman sebelum atau yang akan datang. Tapi realitinya adalah kalau kita melihat bahwasanya salat itu hakikatnya dapat mencegah orang daripada perbuatan keji dan mungkar, ramai orang yang salatnya tidak mencegah dirinya daripada perbuatan keji dan mungkar. Sebabnya faqdul khusyuk. Tidak ada khusyuk di dalam salat. Jadi salatnya suri, salatnya gambaran sahaja. Mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita al-khusyuk di dalam salat. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sungguh berjaya orang yang beriman, yaitu mereka yang sifat pertamanya orang berjaya daripada orang beriman, orang yang khusyuk di dalam salat. Ya, nahwu wudu'i, berwudu seperti aku, menghampiri cara wudu aku, salat 2 rakaat dan tidak bercakap dengan dirinya. Artinya dia fokus dalam salatnya dan tidak berkomunikasi dengan dirinya yang mengalihkan daripada as-salah. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, maka akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala yang terdahulu. Ya salam. Tengok, diampunkan dosanya yang terdahulu. Semua dosa yang dilakukan oleh seseorang bila mana ia berwudu, dosa kecil ya, dosa yang dilakukan itu boleh dihapus dengan khusyuk, dengan wudu. Boleh dihapus dengan wudu itu sendiri, walaupun orang tidak bukan nak salat fardu baru berwudu. Kalaupun bukan untuk salat fardu, untuk berwudu sahaja dengan syarat yang disebutkan salat 2 rakaat, boleh menghapuskan dosa yang dilakukan sebelum berwudu. Jadi hikmah, faidah paling besar dalam wudu itu adalah menjadi sebab pengampunan dosa. Pengampunan dosa yang dilakukan sebelum berwudu. Termasuk daripada dosa yang ada pada tangan yang tadi saya sebutkan fadilah wudu pun juga diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada syaratnya. Itu wudu akan membawa kesan dengan pengampunan dosa kalau wudunya adalah sesuai dengan yang dituntut tadi. Apa maknanya wudu yang dituntut? Wudu yang dikabulkan oleh Allah. Oleh hadza dalam hadis baginda Rasulullah SAW bersabda, la taghtarru. Nabi bersabda, la taghtarru.
kamu jangan tertipu. Kamu jangan terpedaya. Dengan apa? Kata Imam Ibn Hajar mengatakan, jangan kamu terpedaya dengan banyaknya amal perbuatan baik yang kamu lakukan, yang kamu yakini amal perbuatan baik itu menjadi penghapus kepada dosa yang kamu lakukan. Karena sesungguhnya amal baik yang boleh menjadi penghapus kepada dosa adalah amal baik yang diterima oleh Allah. Sementara tak seorang pun daripada kita tahu adakah amal kita diterima atau tidak. Kalau begitu, jangan seronok dengan banyaknya amal. Maksudnya bukan tak boleh banyak beramal, tapi jangan tertipu dengan banyaknya amal sehingga kita mendakwa kita dah hebat dengan amal, ataupun tak apa, kita buat dosa saja dulu, lepas tu kita beramal baik, amal baik itu akan menghapuskan dosa. Hai, yang boleh menghapuskan dosa itu amal baik yang diterima, sementara awak tidak tahu adakah amal baik anda diterima atau tidak oleh Allah Subhanahu wa taala. La taghtarru, kata Nabi SAW, kamu jangan terpedaya dengan memperbanyak amal perbuatan dosa, dengan juga kamu diiri dengan perbuatan taat ataupun salat, demi salat itu menghapuskan dosa yang kamu lakukan, karena sesungguhnya dosa yang menjadi penghapus kepada salat yang menjadi penghapus kepada dosa hanya salat yang diterima oleh Allah. Faham tom? Allahu Ta'ala alam bisawab. Ada berapa hadis kita baca? 1, 2, 3, 4, 5. 5 hadis. Wallahu Ta'ala alam bisawab. Ada yang bertanya silahkan. Al-Imam Ibn Hajar memberikan beberapa penjelasan. Yang pertama daripada hadis yang ketiga khususnya dapat diambil faedah bahwasanya perlu diambil cara pengajaran dalam bentuk praktikal. Sayyidina Uthman bin Affan ketika nak mengajar cara wudhu Nabi ditunjukkan langsung. Panggil bawa air, kemudian diajarkan oleh Sayyidina Uthman cara berwudhu, kemudian diberitahukan kalau berwudhu macam yang ini, yang daripada hadis Nabi SAW, dan solat 2 rakaat tidak bercakap kepada dirinya akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ditunjukkan secara praktikal. Yang kedua adalah tartib di dalam masalah al-wudu. Yang ketiga, diperintahkan atau galakan untuk ikhlas ketika beribadah, baik itu wudu ataupun as-salah. Kemudian masalah khawatir, masalah suara di dalam hati tidak akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala selagi tidak diceritakan ataupun dilakukan. Sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hanya di dalam salat kita tidak tidak boleh melayan kepada suara di dalam hati, kan akan mengganggu kepada khusyuk kita di dalam as-salat. Ada soalan, adakah istibra termasuk dalam kesempurnaan bersuci? Naam. Sebagaimana kita dalam hadis yang Nabi SAW bersabda ketika lalu di 2 kubur yang sedang diazab oleh Allah, Nabi bersabda, 2 orang dalam kubur ini sedang diazab. Adapun yang pertama disebabkan menjadi batu api, suka mengadu domba orang lain. Yang kedua adalah fakana la yastabri'u minal baul, yakni tidak menuntaskan, membersihkan ketika daripada istinja atau buang air kecilnya. Naam. Bahagian kesempurnaan daripada bersuci adalah al-istibra'. Ada bahagian daripada namanya istibra'ir rahim juga, membersihkan rahim, yaitu bila mana seseorang perempuan yang bercerai, lalu kemudian atau hamba sahaya yang sudah dijual oleh tuannya kepada orang lain,
kemudian ingin dihampiri oleh tuannya yang baru, maka ada istilahnya namanya istibra'ir rahim. yakni tidak boleh didekati sehingga dipastikan rahim perempuan itu bersih daripada lelaki yang sebelumnya, namanya istibra'ir rahim. Dalam bab fiqh panjang lebar pembahasannya. Adakah Rasulullah SAW bersiwak sepanjang masa ketika baginda berpuasa? Secara umum siwak itu disunnahkan di beberapa tempat seperti membaca Quran, seperti salat, wudu, kemudian berkhutbah. Ini tempat ketika hendak tidur, bangun tidur, itu tempat-tempat yang digalakkan untuk bersiwak. Di saat seseorang berpuasa, dalam mazhab Imam Syafi'i ada dua pandangan. Pandangan yang pertama mengatakan sebelum matahari tergelincir boleh seseorang bersiwak, yakni sebelum zuhur. Bila mana sudah masuk waktu zuhur, maka tidak digalakkan untuk bersiwak. Disebabkan oleh karena salah satu hikmah daripada siwak adalah menghilangkan bau tak sedap pada mulut. Sementara orang berpuasa, bau tak sedapnya orang berpuasa lebih wangi di sisi Allah daripada minyak kasturi atau minyak mesik. Kalau seorang bersiwak ketika berpuasa, maka ianya menghilangkan satu bau yang di sisi Allah adalah lebih wangi. Al-Imam An-Nawawi mempunyai pandangan yang berbeza. Tidak, tetap disunnahkan untuk bersiwak walaupun sudah masuk waktu zuhur setelah zawal. Untuk salat, untuk baca Quran, untuk berwudu, walaupun dalam keadaan berpuasa, karena tujuannya adalah bukan untuk menghilangkan bau tak sedap kepada mulut, tapi nak melakukan salah satu sunnah yang memang disunnahkan di dalam ibadah. Laula ana syukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu, dalam riwayat yang lain inda kulli salah. Kalau tidak memberatkan kepada umatku, maka aku perintahkan mereka untuk bersiwak setiap kali wudu, dalam riwayat yang lain untuk setiap kali as-salah. Jadi ada dua pandangan dalam mazhab Syafi'i. Imam Nawawi mengatakan boleh. Selain daripada Imam Nawawi yang juga daripada kalangan ulama Syafi'i mengatakan makruh bila mana bersiwak setelah zawal. Anak perempuan saya enggan berkahwin dengan lelaki pilihan saya atas sebab dia tidak bersedia sedangkan dia telah berumur. Apakah hak seorang wali? Apakah anak perempuan wajib mentaati pilihan ibu bapanya? Masing-masing daripada anak dan juga ibu bapa mempunyai hak yang perlu satu mengambil kira akan hak yang lain. Dari segi wali, maka wali mujbir kepada orang tua, kepada anak daranya, maka ia dikatakan wali mujbir. Maka dalam hal ini, walinya itu kalaupun menikahkan, dari segi hak kewaliannya terhadap anak perempuannya, maka dikatakan wali yang berhak untuk menikahkan dengan siapa saja. Akan tetapi, pernah satu hari di zaman Rasulullah SAW, seorang perempuan datang mengadu kepada Rasulullah akan perbuatan bapaknya yang akan mengkahwinkan anak perempuannya kepada orang tanpa mengambil kira persetujuan anak perempuannya. Lalu Nabi melarang kepada bapaknya tadi. Kemudian anak perempuannya itu mengatakan, ya Rasulullah, saya bersetuju dengan apa pilihan bapak saya hanya ingin memberitahukan akan hak anak perempuan itu yang perlu juga diambil kira. Jadi pernikahan yang ada paksaan tanpa mengambil kira keinginan daripada anak perempuannya, maka ini adalah satu langkah yang tidak baik. Terlepas daripada hukum sah dan tidak sahnya pernikahan itu ya. Dalam hadis Nabi, la tuzawwiju, kamu jangan nikahkan anak perempuan kamu dengan lelaki damim. Lelaki damim, yakni damim ini yang wajahnya tidak disukai. Yang dimaksudkan adalah
Memang dalam hadis ini disebutkan secara khas adalah wajahnya, tapi maksudnya adalah jangan menikahkan anak perempuan kepada lelaki yang tidak disukai oleh perempuan itu. Ini kena diambil kira juga, bukan bermakna kalau bapaknya nak kahwinkan anak perempuannya dengan orang alim atau orang baik, anak perempuannya tak mau, dia nak cari dengan orang yang tak baik. Baru dalam hal ini bukan nak ambil kira kemauan anak perempuannya yang nak kahwin dengan orang kaki dadah ke atau apa ke. Dalam hal ini bapak bukan mengambil kira kehendak anak, yakni kena ditimbang daripada syarak. Intinya atau ringkasnya, wali mujbir hendaklah juga mengambil kira daripada pandangan anak perempuannya. Adapun anak perempuan yang dia tidak mahu berkahwin sedangkan dia telah berumur. Bagi anak perempuan yang sudah berumur juga hendaklah lebih menitik beratkan tentang masalah perkahwinan itu bukan hanya untuk melengkapkan status, tapi lebih melihat kalau perkahwinan itu adalah merupakan satu jalan untuk menjaga separuh daripada agama. Baginda Rasulullah bersabda dalam hadis tentang masalah pernikahan, orang yang sudah menikah itu separuh agamanya terjamin. Maka hendaklah dia menjaga separuh lagi itu. Yakni kalau separuh sudah diterjamin, maka tinggal separuh lagi lebih ringan untuk menjaganya berbandingkan kepada yang tidak berkahwin. Apakah hukum walimah yang dilakukan di bulan Ramadan? Mohon penjelasan. Apakah perbezaan antara mahram dengan muhrim? Pernikahan yang dilangsungkan bila-bila masa sahaja, tidak ada satu tegahan untuk nak melangsungkan pernikahan. Dari segi waktu, malamnya ke, siangnya ke, paginya ke, atau dari segi bulannya ke, tak jadi ada satu tegahan bila dan di mana. Hanya keadaan hendaklah perlu dibaca juga. Orang bila mana nak melangsungkan perkahwinan di bulan Ramadan, kalau dirinya itu memang hanya Ramadan sahaja yang boleh dilangsungkan perkahwinan dan mampu menjaga hak perkahwinan dan juga hak Ramadan, boleh saja untuk melangsungkan perkahwinan di bulan Ramadan. Nah, bertanya tentang apakah perbezaan antara mahram dengan muhrim? Mahram dengan muhrim. Baris atas dengan baris bawah tentunya. Maksudnya adalah akan sama. Mahram atau muhrim adalah orang yang diharamkan menikah dengannya. Dan itu ada berapa? Ada 18 daripada nasab 7 orang, daripada susu 7 orang, dan juga daripada periparan atau pernikahan ada 4 orang. Maka semuanya ada 14, ada berapa? 18 orang. Salam Habib nak bertanya tentang ibadah korban. Saya ada membuat pinjaman dengan bank untuk modal berniaga. Jika saya ambil sebahagian pinjaman itu untuk membuat ibadah korban, adakah sah ibadah korban saya? Yang kedua, boleh atau tidak ibadah korban tersebut atas nama seseorang yang telah meninggal dunia? Soalan pertama ada dua perkara. Yang pertama, hutang kepada bank. Ya, yang kedua, mempergunakan hutang itu untuk berniaga. Menggunakan hutang untuk berniaga adalah itu perkara yang wajar-wajar sahaja di dalam berbisnis ataupun berniaga. Terkadang kita memerlukan kepada hutang sebagai modal. Jadi, menggunakan hutang untuk berniaga adalah perkara yang boleh-boleh sahaja. Hanya masalah berhutang kepada bank. Bila mana hutang yang ada kepada bank itu adalah termasuk daripada hutang yang mendatangkan kepada riba, maka hukum hutangnya itu adalah, atau hukum bermuamalah riba
itu adalah hukumnya. Kita semua adalah sedia maklum kalau adalah riba itu perkara yang diharamkan di dalam al-Islam. Hutangnya satu hal, menggunakan hutang untuk berniaga satu hal yang lain. Bolehkah ibadah korban terus atas nama seseorang yang telah meninggal dunia? Bila mana orang meninggal dunia berwasiat untuk dilakukan korban untuknya, maka atas dasar wasiat itu boleh ditunaikan atas dasar wasiatnya. Jika ketika kita salat kita membayangkan dosa-dosa kita dan terbayang api neraka, apa hukumnya? Kita mesti memahami bahwasanya intipati daripada salat itu adalah khusyuk ketika salat. Khusyuk ketika salat artinya kita dengar, kita paham apa yang kita buat dan kita tahu apa yang kita paham, kita dengar apa yang kita baca dan kita tahu apa yang kita buat. Kalau kita mengingati perkara-perkara yang tiada kaitan langsung dengan salat, walaupun perkara itu baik, maka ianya adalah bahagian daripada tipu muslihat syaitan. Contohnya, kita diingatkan untuk pergi ke haji sementara kita salat. Kita pergi tawaf, aku nak pergi ke sedekah sini. Diingatkan dengan niat-niat yang baik ketika berada dalam salat. Niatnya tak ada masalah, tapi mengingatinya saat ia berada dalam salat yang sepatutnya fokus kepada tuntutan salat, ini dia teralihkan daripada apa yang dituntut di dalam salat, yaitu al-khusyuk. Kecuali kalau dia ini terbayang tentang masalah dosa, disebabkan ayat yang dibaca itu, dia terbayang apa ayat, kesan daripada ayat itu mengingatkan kepada dosa yang dilakukan dan secara otomatik mengingatkan hukuman daripada dosa tersebut tanpa teralih daripada tuntutan salat, maka dalam hal ini dia adalah termasuk daripada orang yang khusyuk dalam salat. Tapi kalau teralih daripada salat, sehingga dia bayangan dia dalam masalah dosanya, masalah salatnya, rukuk dia tak tahu apa dia baca, bangkit daripada rukuk dia tak ingat pun juga, sujud pun juga dia ingat dosa saja. Sementara dia sujud dan rukuknya dia tak fokus. Dalam hal ini setiap gerakan dalam salat dituntut khusyuk pada setiap gerakan dan juga bacaan di dalam as-salat. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kita pukul 11, tidak sampai sempat nak baca kitab Tarbiyatul Awlad. InsyaAllah kelas yang akan datang coba kita selesaikan lebih awal untuk kita sambung kitab Tarbiyatul Awlad yang amat penting. Hari-hari kita pun berhadapan juga dengan ahli keluarga, perlu untuk kita mendapatkan bimbingan dalam mendidik ahli keluarga kita. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala pahamkan kita hal ehwal agama, diberikan khusyuk di dalam salat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan diberikan oleh Allah manisnya salat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala indahnya as-salah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kesan daripada salat yang kita lakukan dapat mencegah kita daripada perbuatan keji dan juga perbuatan mungkar insya-Allah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan wudu yang kita lakukan adalah sebab kepada pengampunan dosa, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kita kekayaan dengan ilmu yang bermanfaat, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kepada semua yang hadir di sini, khususnya Ustaz Jeffrey. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan kehadiran asatidzah seperti beliau akan lagi menambahkan keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala insyaallah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi rahmati kita daripada segala bala dan bencana insyaallah. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita doakan salah seorang jamaah kita yang orang rumahnya tengah mengandung dan tidak lama lagi akan melahirkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan sehat wal afiat, keselamatan kepada ibunya, anaknya, dijadikan anak yang saleh salehah insyaallah, dibukakan pintu rezeki yang halal insyaallah.
diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi orang yang dibanggakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, diberikan kekuatan dalam iman, dalam keyakinan dan digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang saleh, yang bertakwa dan juga orang yang sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadzal salih syamal akhir dunya wal akhir wa la hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Ada soalan yang tertinggal, mengapa kita perlu menutup kepala dengan alas perlu untuk menutup kepala dengan alas semasa masuk ke bilik air. Naam, Imam Al-Ghazali memberikan penjelasan berkenaan dengan adab ketika masuk bilik air adalah meletakkan alas penutup di kepala. Imam Al-Ghazali mengatakan demikian, bahagian daripada adab masuk ke bilik air. Wallahu taala a'lam bis-shawab. Jazakallahu khairan katsiran kepada yang bahagia Al-Habib Ali Zainal Abidin Abu Bakar Hamid di atas kupasan dua buah kitab Sahih Bukhari dan juga Tarbiyatul Aulad.